Il y a quelqu'un qui marche sur ma tombe. Si on ne peut pas être tranquille, même là. Maintenant, c'est acquis. Dieu est facultatif, pyramidal, pas trop volumineux. Ici, chacun a le sien, en contrebas. J'observe un lac gelé où coule un lent soleil noir. C'est sublime. Des chiens qui sont des loups, mais qui heureusement ne le savent pas, poursuivent mon passé. J'ai enfin couché avec ma cousine. L'autre ne saurait tarder. Il y a quelqu'un qui marche sur ma tombe. Et ça m'irrite. Mon éternel repos est troublé. Ce n'est pas un pas d'enfant, je m'en régale. Ce n'est pas le pas gauche et musical de l'amour sur le chemin du rendez-vous. Ce n'est pas le pas de celui qui s'en va à la guerre ou qui en revient. Je connais bien ce pas. Et même ce qui distingue le pas de celui qui s'en va défendre son petit fourmillement d'idées, son ciel ou sa terre, et moins elle est en sa réelle possession, et plus il la défendra. Du pas abject et mal sonore du mercenaire. Ce n'est pas le pas du savant ou du philosophe à la poursuite solitaire de ses idées, c'est le pas veule de l'homme et masculé de sa spécificité d'homme. L'homme qui fait entrer des hommes dans son calcul, celui qui dit à celui-là « mettez-moi 1500, faites le ramassage à l'aube, avec les autocars de la ligne 7. Si vous n'avez plus de portugais, mettez-moi des arabes. » Il y a quelqu'un qui marche sur ma tombe. Le coq a relevé sa crête et lance son appel stupide et sans objet. Dans le tiroir, le couteau qui va lui trancher la gorge comme une poignée de jonc est prêt. Le coq est blasphémé. Et la poule picore mécaniquement des grains de pas grand-chose entre deux phrases. Il y a un lycéen qui entre dans mon poème. « Salut jeune homme. Tiens, prends ça. Ça. Si. Ne t'inquiète pas, je l'ai mis de côté durant ma vie pour toi. Je t'attendais. Ne me remercie pas. » Il y a une lave qui coule de mon œil gauche et quelqu'un qui marche sur ma tombe. Quelqu'un d'inopportun qui par sa présence m'offense profondément, jusque sous la terre. On ne devrait laisser entrer dans les cimetières que les enfants, les amoureux ou les orages, car rien ne m'est désormais meilleur que boire la pluie mêlée d'éclairs, sans lèvres et sans regard. Merci. Je suis le saint en prière, sur la terrasse, comme les bêtes pacifiques paissent, jusqu'à la mer de Palestine. Je suis le savant au fauteuil sombre, les branches et la pluie se jettent à la croisée de la bibliothèque. Je suis le piéton de la grande route par les bois nains. La rumeur des écluses couvre mes pas. Je vois longtemps la mélancolique lessive d'or du couchant. Je serai bien l'enfant, abandonné sur la jetée, parti à la haute mer, le petit valet suivant l'allée, dont le front touche le ciel. Les sentiers sont âpres, les monticules se couvrent de genêts, l'air est immobile, que les oiseaux et les sources sont loin, ce ne peut être que la fin du monde en avançant. Quand le malheur nous accable, voici que, l'espace d'une seconde, nous sauve les aventures infimes de l'attention ou de la mémoire. Le goût d'un fruit, le goût de l'eau, ce visage que nous rend un rêve. Les premiers jasmins de novembre, l'attirance infinie de la boussole, le battement de l'hexamètre, cette petite clé qui nous ouvre une maison, l'odeur du santal ou d'une bibliothèque, le nom ancien d'une rue, la couleur d'une map monde, la date que nous cherchions, une brusque douleur physique, compter les 12 coups de l'obscur, 8 millions, les divinités du Shinto qui voyagent secrètement sur la terre. Ces dieux modestes nous frôlent, puis s'éloignent. L'épi naissant mûrit de la forêt respectée. Sans crainte du pressoir, le pampre tout l'été boit les doux présents de l'aurore. Et moi, comme lui, belle et jeune comme lui, quoique l'heure représente et de troubles et d'ennuis, je ne veux point mourir encore. Qu'un stoïque aux yeux secs vole embrasser la mort, moi je pleure et j'espère
Au noir souffle du nord, je plie et relève la tête. S'il est des jours amers, il en est de si doux, hélas. Quel miel jamais n'a laissé de dégoût, quelle mer n'a point de tempête. L'illusion féconde habite dans mon sein. D'une prison sur moi, les murs pèsent en vain, j'ai les ailes de l'espérance, échappée au réseau de l'oiseleur cruel. Plus vive, plus heureuse aux campagnes du ciel, Philomèle chante et s'élance. Est-ce à moi de mourir? Tranquille, je m'endors, et tranquille, je veille. Et ma veille au remords ni mon sommeil ne sont en proie. Ma bienvenue au jour me rit dans tous les yeux. Sur des fronts abattus, mon aspect dans ces lieux ranime presque de la joie. Mon beau voyage encore est si loin de sa fin, je pars. Et des ormeaux qui bordent le chemin, j'ai passé les premiers à peine. Au banquet de la vie, à peine commencé, un instant seulement mes lèvres ont pressé la coupe en mes mains encore pleines. Je ne suis qu'au printemps, je veux voir la moisson. Et comme le soleil de saison en saison, je veux achever mon année. Brillante sur ma tige, j'ai l'honneur du jardin. Je n'ai vu luire encore que les feux du matin, je veux achever mon année. Ô mort, tu peux attendre, éloigne, éloigne-toi, va consoler les morts, que la honte, l'effroi, le pâle désespoir dévore. Pour moi, palace encore à des asiles verts, les amours des baisers, les muses des concerts. Est-ce à moi de mourir? Je ne suis né que pour quelques poèmes. Ma vie n'existe qu'en plein chant. Je les portais du bout des temps et je chantais à perdre haleine. Je discourais d'amour la nuit au pied des arbres et la nuit m'accueillait et la forêt m'aimait. Je ne veux sur ma tombe ni le fer ni le marbre, mais je souhaite un ruisseau et quelques roitelets. Je ne veux rien sur ma dépouille, rien qui puisse me rappeler. Rien qu'un peu d'eau pour les grenouilles et quelques enfants à jouer. J'aimais tant le chant des grenouilles, glissant l'anneau d'or de l'été, et les enfants, mal décoiffés. Je ne suis né que pour quelques poèmes, qui même m'oublient par amour de moi. Rien n'est plus urgent que la vie qui fuit entre nos doigts.